ГӀемер чияс абула, кӀал щен кколарев ламнани, жудла квеш вакъулила. Диналда тӀад издевательстволъун гурони доб жо рикӀкӀунаро, центр бакьулъан бухӀулаго тамахьугун уна. Как ахӀаралдаса, диналъул вацал, доб хӀацӀу къулчӀизе бегьуларо. Дос цаби чурун, хулун, доб жо кӀалдиса батӀа гьабизе ккола. Цин цойги, диналъул вацал, гьанив гӀемер чи рагӀуна, гьугъу нилъер мадугьалзабаца ахӀараб маркӀачӀо какалъухъе кӀал биччалев чи. Нижехъ гьаниб сурат бугеб, гъоз как ахӀулеб мехалъ бахъараб бакъул суратцин. Бакъ букӀаго, гъолда рекъон кӀал кин биччалеб? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ничи баркула кинадаго тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Гьанчи Аллагьас гьаб Рамазан моцӀ доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидаялда нухда регӀизе Аллагьас нилъее иманги, тавфикъги, къуватги кьеги Аллагьас. Гьанчи Аллагьас гьаб тӀасияб Рамазан моцӀ дандчӀвалеб заманги исаналдаса рохарабги гьабеги нилъер. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصوم نصف الصبر», доб кӀал кквейгойилаха бащдаб сабру бугила доб. Щайин абунани, гӀемераб, мисалалъе, доб шагьват тезе ккола. Цинги гьекъолеб жо, кинабго жо тун, сабруялда чӀезе ккола инсан. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «للجنة باب يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون، وهو موعود بلقاء الله تعالى في جزء صومه». Гьедин цойги буго хӀадисалда аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналъул цо нуцӀа бугила, Райянила цӀар бугеб, кӀал ккурал чагӀи гурого жанире лъугьунареб. Гьеб цинги Аллагьгун нилъ дандчӀвазе къотӀи гьабураб бакӀги бугилеб, гьеб кӀал кквеялъул гъодинаб тӀадегӀанаб даража бугеб жо буго Рамазан моцӀалъул кӀал кквей. Гьединго доб цойги хӀадисалда буго: «للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه». Доб кӀал ккурав чиясе кӀиго рохел бугила. Цо рохел бугила кӀал биччалеб мехалъ, цойги рохел бугила Аллагьгун дандчӀвалеб мехалъ. Щай досие доб щолеб кинабниги доб ажру-кири, кинабниги жоялъул хал гьабун, досие доб даража цӀакъ тӀадегӀанаб букӀуна ахираталда. Доб кӀал ккураб мехалъ ахӀдолев чияс ахӀулила Аллагьасул рахъалъан: «يا باغي الخير», -ила, ле, лъикӀлъи къварагӀарав чи, «هلم», вачӀай. Гьединго абулила: «يا باغي الشر», квешлъи гьабулев чи, «أقصر», мун къокълъун чӀай. Аллагьасул рахъалъан гьедин ахӀулила. ЛъикӀлъи гьабулев чияс лъикӀлъиги цӀикӀкӀун гьабулеб моцӀ буго гьаб. Квешлъи гьабулев чияс, цо-цо иман тӀинкӀарав чияс квешлъиги толеб заман буго. Амма, диналъул вацал, доб гӀемер хал гьабулеб жо буго, кӀал ккун ругеб мехалъ, мисалалъе, доб диналда тӀад издевательстволъун гурони доб жо рикӀкӀунаро, центр бакьулъан бухӀулаго тамахьугун уна, вихьизе саламат гьавила кколев чи. Нилъеца, диналъул вацал, гъодинаб жоялъе ограничение лъезе ккола. Нилъер гӀагарав чийин гъов, цо подлецилгӀаги гъосде абизе кӀоларев чи нилъер рукӀунар. Щай, гъос абизе бугелъул гьасде цо щиб бугониги. Цо гъодагӀанго кӀал ккун моцӀалъаги ха, диналъул вацал, кӀал ккун моцӀалъаги, цо дагьаб кӀвар. Нужеца букӀунарила абуге, диналъул вацал, къойда жанив анцӀго къотӀизе ккола дун гьаб централсан, дун вукӀуна дидаго бихьараб жо бицуна. Гьединго доб кӀал кквеялъул гӀемерал даражаби руго, цинги доб шайтӀан къинабиялда релълъун, гьедин-додинал, доб щай доб кӀал ккураб мехалъ инсанасул дагьаб шайтӀаналде данде вагъизе къуват гьол гъосул. Нилъеца доб кӀал кквезе тӀалъулел жал рицина, цинги тӀоцебесеб буго, кӀал кквезе кканани, Рамазан моцӀ щвезе ккола. Нилъеца доб даражаби гьоркьор риччайила цо лъикӀал гьанжо, нилъеца доб кӀал кквеялъулъ основной суал букӀунеб, Рамазан моцӀ щвезе ккола. Доб нилъер буго моцӀ бихьиялдалъун, ялъунани ШагӀбаналъул 30 доб кӀал гӀеялдалъун букӀуна доб. Нилъеде муфтияталъ объявить гьабураб хӀалда нилъеца ккола, щайин абуни дос хасаб агьлу тун буго доб моцӀролги хал гьабизе, цинги доб долъулха Гъодобериса АхӀмад вуго Дагъистаналда. Кин абилеб, ищун цеве ккарав гӀалимчи вуго гъов, гъосда тӀад буго доб тун кӀал кквеялъул иш. Цинги нилъеца доз малъараб гьабула. КӀиабилеб буго, диналъул вацал, доб ният, доб заман щун хадусалалъ, доб кӀал кквезе ният гьабизе ккола. Щияб сордойл ният букӀине ккола. Къаси кӀал биччан хадусалалъ, маркӀачӀо как ахӀун хадусалалъ ният гьабунани, добги гӀола, рогьалил как ахӀизегӀан. Амма, диналъул вацал, жинда ният кӀочанилаги абун, доб къоялъ гъосул кӀал рикӀкӀунаро, ният кӀочарав чиясул, амма гъов кванадизе кколила абураб жо гуро гъов. Гъов кванадичӀогун чӀола, лъим гьекъечӀогун чӀола гъов. Щай? Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабун. Гъов гъодин кӀал ккурав гӀадин чӀола гъов, ният кӀочананиги. Нияталъулъе ккола, мисалалъе, чияс вахъун кӀал кквезе ният буго гьасул, гьасул рекӀелъе, мисалалъе, дица хӀанчи кӀал кквезейилан абураб ният гьасул рекӀелъе кканани гӀола, гьас кӀалалъ абизе гьасда тӀадаб гьечӀо. КӀалалъ абизе кӀочана, мисалалъе, кӀал кквезе нияталда вахъун цо гьитӀинаб жо кванан, гьасда кӀал кквезе фаризаяб ракӀалда буго, амма кӀалалъ абичӀо, гъоб жо гъосул нияталъе гӀоло. Гьедиланги гьабун, кӀал кквезе бегьула дос. КӀал ккун хадусалалъ, доб кӀал хвезабулел жаладасан цӀунизе ккола. КӀал хвезабулел жал щал? Гьодорлъиялде жанибе цо щиб букӀаниги ин. Гьодорлъилъун рикӀкӀуна, диналъул вацал, мегӀер, гӀиндул, кӀалалъул, кӀиябго гӀавраталъул лада гьодорлъиялде жанибе. Мисалалъе, доб нилъеца чордон хадусалалъ букӀананиги, доб ушной палочкаялъгун гӀин бацӀцӀанани, долъ доб лада бабги доб черепалъул доб границаги баханани, чиясул кӀал хола. Мисалалъе, доб гӀин проверка гьабизеги ун, дов гӀин проверка гьабулев чияс гӀинда жаниса цо жо бахъанани, цо цӀунцӀрагӀанасеб жо добеги ун букӀаниги, гъосулги кӀал хола. Щайин абунани, доб гьодорлъиялде жанибе ун буго. МегӀералъул, диналъул вацал, доб мегӀералъул гьанибги нилъер ракьа жанибехун баханани, добехун гъов чиясул кӀал хола, добе жанибехун доб бахине бегьуларо. МугӀронире каплаби тӀинкӀани, цинги гӀинзунире гӀин унтун капла тӀинкӀанани, гъолъ чиясул кӀал хвезе гьабула. Гьединго, мисалалъе, доб гӀавраталдехун, мисалалъе, добе жанибе цо щиб бугониги кканани чиясул, ккезе гьабунани, цо врачахъе ккун кин бугонаниги, долъги досул кӀал хвезе гьабула, доб кутакалда цӀодорлъи гьабизе кколеб жо буго. Мисалалъе, кванайги, кванай гьекъей, гъолъги чиясул кӀал хвезе гьабула, кванай гьекъеялъ кигӀан гьитӀинаб жо кванани, амма кӀочон, Мисалалъе, чи кванаданани гӀорцӀизегӀан кваниги, кигӀан лъине къаниги, кӀоченалъ досул кӀал хвезе гьабуларо. Добила абула доб кӀочон кванараб жо, доб Аллагьасул рахъалъан сайгъат бугила досе. Гьединго би биччай, цинги хӀижама гьабиха. ХӀижамалъ веналда жаниса бахъа, цинги гьаб кожалдаса бахъа, доб би бахъунаги абун чиясул кӀал холаро. ГӀус къачӀай букӀа, цинги гьел хӀалтӀабацаги цаби чури, цинги долъги кӀал хвезе гьабуларо. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго, чӀецу, доб магӀна гьабун тела, ладав чиясул кӀалдиса бачӀунеб махӀ, «Валлази нафси биядигьи», абулабго, жиндир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀагила гьедунго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Лахалуфу фами саимин атӀябу гӀиндаллагьи мин рихӀил мискилан», абу. Ладаб кӀалги ккун, чиясул кӀалдиб гьадаб квенги тун, гьадаб жо гьабун гьадаб бахъараб махӀ, жинда аскӀоб, Аллагьасда аскӀоб берцинаб бугила доб мискалъул махӀалса. Гьададин къимат буго Аллагьасда цебе кӀал ккурав чиясе. Халабе, диналъул вацал, кӀалги ккун, гьадаб махӀ бахъанани, гьадасул Аллагьасе бугеб къимат. Гьелцинги после обеда чуричӀони лъикӀаб буго доб. Щай доб кӀалги ккун, кӀалдиб махӀги бахъун, цинги татуги хун, цинги рухӀги гьечӀогун, гьададилан вукӀин досие лъикӀаб буго. Доб гӀемер чияс абула, кӀал щай кколарев ламнани, жудла квеш вакъулила. Доб кӀал, диналъул вацал, мисалалъе, лъималазда кквезабейилавла, дозудила доб кин абилеб кӀоларила дозда, дозудила тату холила лъималазул, кӀал ккунаниха. Доб буго, диналъул вацал, кӀал кквезе гьабула, татуги хвезе, бетӀерги унтизе, ракъизеги ракъизе, нилъерго рухӀги сверизе доб квенги гьечӀогон, лъинги гьечӀогон, цинги доб нилъер гӀадамазул гӀадатлъидабгеб цоцалъ лъуре анани, доб квине жо я чай тӀечӀонани цоцаде ракӀ гъоларе. Додилан доб нилъего рекӀелгъеги букӀун гуртӀизе кколеб жо ин кӀал. КӀал ккурав чияс рахӀат букӀуна лъица амугеб дуниялалъ рокъоб. БукӀунаро се рахӀат. Гъоб буго рахӀат хвезе кколеб жо. Долда нилъго ругьунлъизе. Мисалалъе, доб лъимер, нилъеца доб кӀал кквезе гьабунани, доб лъимер букӀуна цо определённый уровеналъ, нилъер мацӀалъ абунани, чохьокаб жо букӀуна лъимер. Доб кӀалалда нилъеца доб кквезе гьабун, кквезе гьабунани, доб лъимадул контроль бачӀуна, диналъул вацал. Доб лъимада лъала бегьулеб-бегьулареб тезе. Саламатал гӀураб мехалъги кӀалги кквечӀого ратулев, дица гъоб цо щуцӀониги аматлъаниб гъоб, цо кӀудиял гӀурал лъималалде амугоан эбелалъ кӀал кквен, доза амуго кквеларин, нужеца гьитӀинаб мехалъ ругьун гьарураанин. Дуниялалъул рокъобго кӀал гьикъулан гъоб. Цойги. Доб цинги нилъеца доб хӀацӀу къулчӀиялъ, мисалалъе, доб хӀацӀу къулчӀунила кӀал холаро, мисалалъе, доб ахдуйилан абулаха нилъеца долде, доб букӀуна цо нилъер гьаниб мозгалдаса бачӀунеб букӀуна доб. Добе нахъе, доб нилъер доб гортаналде нахъе хун бачӀуно. Цо букӀуна лёгкиялда жанисан бачӀунеб. Туйзе кӀолеб даражаялде гъоб щванани, гъо чияс туйзе кколеб щвечӀонани, гъолъги кӀал хвезе гьабуларо гъосул. Цойги букӀуна къагӀида, мисалалъе, доб радал кванараб мехалъ, мисалалъе, доб сухӀуралда вукӀуна чи дос, мисалалъе, цо шоколад гӀадинаб жоги кванан я кофе къун цо щиб бугониги гьабула дос, досу доб хӀацӀцӀо букӀуна доб шоколадалъги, доб жоялъе чӀи буцунха, доб чӀегӀерлъун букӀуна доб. Как ахӀаралдаса, диналъул вацал, доб хӀацӀцӀо къулчӀизе бегьуларо. Дос цаби чурун, хулун, доб жо кӀалдиса батӀа гьабизе ккола. Гуронани, доб хӀацӀцӀогун жо бараб доб жоялъ досул кӀал хвезе гьабизе рес букӀуна. Гьединго доб щакдарилаго биччараб кӀал. Мисалалъе, радал как ахӀанада ахӀичӀо дон кӀуна. Мисалалъе, гӀемер кколеб случай буго, радал нилъеца кӀалдиб цо жо лъураб мехалъ, будунас как ахӀула. Доб будунас как ахӀарабго доб кӀалдибги жо къватӀибе базе ккола. Цинги, мисалалъе, чи рикӀкӀадавго, цин щакдарилаго, мисалалъе, ахӀанада как ахӀичӀодан квана, какги ахӀун квана ватани, осул как, кӀал хола. Гьединго доб заман щвелелде кӀал биччананиги. Мисалалъе, дагьаб накӀкӀ лъураб къоги буго, доб бецӀ букӀунелъул гъоб ахӀанада как ахӀичӀодан, ургъарилаго биччана кӀал, гьас кӀал бецӀизе ккола. Щай, гьасул щаклъи букӀан гъоркь. ГӀуж щвезе ккола, кӀал биччазе кканани гӀуж щвезе ккола. ГӀуж кин щолеб, диналъул вацал? ГӀуж буго, маркӀачӀул гӀужалда щола как. МаркӀачӀул как ахӀиялдалъун гӀуж щола. МаркӀачӀул как ахӀизе кканани, диналъул вацал, бакъ полностью тӀерхьун букӀине ккола. Доб рикӀкӀада, мисалалъе, как ахӀулареб чи вугонани, рагӀунареб бакӀалъа рохьо вукӀина, охотник вукӀина, ялъуни цо ишалъ ккарав чи вукӀина, доб мугӀрузул тӀогьазул хал гьабе. МугӀрузул роцӀцӀараб къо бугонани, мугӀрузул тӀогьада бакъул канлъул асар бугонани, гӀуж щун букӀунаро жеги. Ялъунани кӀкӀалахъ вукӀина, накӀкӀахъ балай доб бакъ тӀерхьунеб рахъалъа накӀкӀахъ, доб накӀкӀада бакъул чӀор речӀчӀун бугонани, гӀуж щун букӀунаро. Нагагьлъун дозда доб бакъул чӀорги гьечӀонани, гьеб мехалъ гӀуж щун букӀуна. Цин цойги, диналъул вацал, гьанив гӀемер чи рагӀуна, гьугъу нилъер мадугьалзабаца ахӀараб маркӀачӀул какалъухъе кӀал биччалев чи. Гъоб гӀуж щун гьечӀо, диналъул вацал. Гъоб гӀуж щун бугила, гъозда гъолъие далил бачине кӀолев чи гъозда цониги гъорлъ ватани, диде аскӀове вачӀа. ГӀуж щун гьечӀо. Сахалго тӀахьада, фикъгьиялъул тӀахьада, кинабниги киса-кибеги гӀуж щун гьечӀолъи чӀезе гьабун буго. Гъоз ахӀулеб къагӀидалда. ГӀуж щвезе ккола, дица бицан бакъул. Нижехъ гьаниб сурат бугеб. Гъоз как ахӀулеб мехалъ бахъараб бакъул суратцин. Бакъ букӀаго, гъолда рекъон кӀал кин биччалеб? Гъоб жо буго гӀадамасул ахӀмакълъи, биччазе бегьуларо. ГӀуж щвезегӀан чӀа. Нилъер гьаниб бугеб лаб чӀезе гьабураб гьаб как ахӀиялъул гӀужал, щибилан гъоди абулеб батаниги, рузнама. Гьаб рузнама буго, диналъул вацал, муфти кӀудияс хасав чиги тун, чамали соналъ тӀад хӀалтӀиги гьабун, киналго хӀалтӀизаризе рес бугел системаги хӀалтӀизе гьабун, мухӀканги гьабун бугеб жо. Гьадилан жеги Дагъистаналда жаниб гьаб гьабун букӀинчӀо. Гьалъухъ гӀенекке нуж. Гьаб гьаниб бугеб рузнамалъухъ. Цинги гъозда хӀа, мисалалъе, гъоб цӀида-цӀидахъанги хӀалтӀи гьабулаги, жеги чӀунги букӀунаро гъоб. Гъолда тӀад хӀалтӀи инаб букӀуна. Совершенствовать гьабулабго. Гьелъ гӀуж щвезе ккола, гӀуж щвечӀун биччаге. Гьединго доб лагӀизе бачӀинабунани бокьун чияс. Мисалалъе, доб килищ бегьун, цо чи вукӀине отравиться ун. Отравиться унгонани, осул дос жинцаго килищги бегьун лагӀизе бачӀине гьабунани, осул кӀал хола. Амма живго лагӀданани, жибго бачӀанани, доб мехалъ досул кӀал холаро. Гьединго доб цойги кӀал холарел, мисалалъе, нилъер гьаб заманалда ругел цо определённый проблемаби руго, гьанире рехунги рукӀана гьал, мисалалъе, нилъеца доб кӀал холарел жалха рикӀкӀин. Гьаб буго общий 31-себ жо буго кӀал холареб. Мисалалъе, доб кванидаса махӀ сунтӀи духиялдаса букӀа. Гьединго, мисалалъе, уколал гьари. ГӀемер чияс звонить гьабун бачӀуна укол гьабизе бегьулищила. Внутривенный бугила, даже доб внутривенный капельница лъунани доб щиб ходо цо жогун гьечӀо, долде цӀар щиб бачӀине гьечӀо долде. Глюкозагун лъунани цин кӀал холаро чиясул, щайин абунани досие врачаца бихьизабун букӀуно. Доб внутривенно бугеб жоялъул кӀал холаро. Вегиялъ букӀа цинги гӀусарахъи, наркоз, зубная пасталъ, гьелъ кӀал холаро, гьединго сивак хӀалтӀизабиялъ. Цинги берал расин, гьединго мегӀер хули, гьаб мегӀер хулиги кӀал хулиги, диналъул вацал, гьалъул ккола кутакаб цӀодорлъи гьабизе. Доб мегӀер хулулеб мехалъ, кӀал хулулеб мехалъ, уже добе нахъе босе бегьуларо доб. Добе нахъе нилъеца босана, долъ нилъер кӀал хвезе гьабула. Цо гьадин тӀаса-масахъа хулун тезе кколаго. Гьелъие цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьединго, мисалалъе, доб унтарал чагӀи рукӀуна доб, Гьаб дараби гьекъезе кколел чагӀиха. Мисалалъе, дозул доб даруялъе замена батанани, уколалъгун гьабизеха. Дол чагӀаца кӀал кквезе ккол, уколги гьабун. Цин цо-цо дараби рукӀунел руго мацӀалъ лъолел дараби. Доб мацӀалъ лъолеб дару, долъул доб хӀацӀу, доб дару биунеб буго доб мацӀалда гъоркьуха. Цинги добе ургьибе инчӀогун биунеб буго доб. Гьанчи доб дару, мисалалъе, чияс доб мацӀалъ биунеб, мацӀалъ билъун давлениялъул букӀа доб, цойги сунду гъосул къварагӀунеб жоялъун. Додин бианани, долъ досул кӀал хвезе гьабуларо. Амма къулчӀанани доб дару, долъ досул кӀал хвезе гьабула. Гьединго гьанчи доб кӀал кквезе кӀоларев чи, мисалалъе босанани, гӀемер чиясул букӀуна, сахаралъул унти букӀуна. Мисалалъе, доб кӀал ккунани, дозул доб сородунги цо цӀаго татухун инжитлъуеб къагӀида, додинал чагӀаца кӀал кквеларо, доб кӀал кквеялдалъун дозул унти цӀикӀкӀунеб бугонани, ялъунани цо хӀехьезе кӀолареб къагӀида дозул лъугьунеб бугонани. Доз доб кӀалги кквечӀогон, щияб къое доб кӀалалъухъ муд бахъизе ккола. Мисалалъе, цо кӀалалъухъ 50 рубле букӀинаха. Къое кьела дос доб, къое кьун бажаричӀонани, моцӀол ахиралда сахал кьела, дос додинги гьабун, жиндаго кквезе кӀвечӀел кӀалазухъ муд додин кьезе ккола дос. Цо чи вукӀуна, мисалалъе, доб гӀумруялъ, доб кӀалги кквечӀогон хола дов, Аллагьас долдаса цӀунайги нилъ, хвечӀогон чӀаго хутӀаниги, доб нилъер доб кӀалалъул буго муд сверулеб къагӀида. Мисалалъе, доб исана кквечӀо цо чияс кӀал. Щай гъос кквечӀеб, исана вакъулев вукӀун хвагъо. Цойги гӀузру букӀинчӀо, цохӀо вакъи гурони. Гьанчи гъосул гъоб кӀал бецӀичӀо гъос 10 соналъ. Исана биччарабха. Цо моцӀ 10 соналъ бецӀичӀо, 10 соналъ цо кӀалалъухъ 10-10 муд. Мисалалъе, гъо моцӀ кьабула 30-ида. Гьагъадлъанги гъо муд гӀемерлъула. Гьел цо-цо чи хола дов кӀалалги кквечӀогон, какалги рачӀогон, досул дов мудал кьабураб мехалъ доротлъов тонаби, цо-цо мехалъ нижеца цӀидахъан кьабула, унго-унго бугодан гъобщинаб жойила, нецаго хӀикмалъиянха. ГъодагӀан гӀемер жо баккула, диналъул вацал, гъоб. Гъоб гъолде биччай щай нилъее? Гъолде биччай щай, нилъеца кӀал кквезе ккола. КӀал ккун, цинги гъоб налъукье нилъго ккезе чӀезе бегьуларо, цинги рецӀизе кӀалал ругев чияс хасало рецӀе, риидал ккурал, риидал захӀмалъулелъул гъосие, цо щиб гьабунги жиндего гӀамал гьабизе ккола гъос. Гъоб гӀемер чиясул, диналъул вацал, доб суал букӀуна, мисалалъе, цо-цо чи вукӀуна хӀежалде инчӀо. Цинги цо-цо чи вукӀуна, мисалалъе, цо хвараб мехалъ лебал цояде ккелебила абулос. Гьасда жиндаго цояде ккезабун бажаричӀеб жо, гъосго, гъосулго чилъидал гъов вас, гъос гьабизе, гъосул расчёт кин букӀунеб дида лъаларо. Гъосда релълъаравлъи дов вукӀунев. Жиндего гьабун бажарулареб жо гьасие чияца лъица гьабулев? Гьабуларо, диналъул вацал, нилъеего гӀамал гьабизе ккола. КӀалалъул, мудазулги суал, гьанчал мудазул суалал, диналъул вацал, гьаб жо бицине ккани, гьаб жо халалъула, цинги гъоб муд тӀад бугев гъоди дотӀинав чи, гъосие нилъеца отдельно, иншалла, цо хадуб гьалъу бицина. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.